Iphepha leshumi elinanye, umbhedesho weminye cawa phansi kwephepha leshumi elinanye. Okukhohlakeleyo kuguquka ekhohlaleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Fihla ubuso bakho ezulwini zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Nifazule inhliziyo yenu, kungabi ziingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena equmba kade, elububele obukhulu elusizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele neziqolelo, nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova uThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho ayibekileyo phambi kwethu. Guqukani ngokuba ubumkani bezulu sebukufuphi, uze ungangeni kugwebeni kwesicaka sakho, ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esinqwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingahanyahanisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke boBawo wethu wasezulwini. Koko sibe nakho ukuzixela ngentliziyo elulamileyo, intliziyo ethobekileyo, intliziyo elilayo, intliziyo evayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netafula yakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha ukuba manisipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elululamileyo. Siye sihlale sofifi lwasezulwini sithethe sonke. Page 13.